conquérant de l'or. Après que Balboa, menant son bon cheval, par les bois non frayés, droit, d'amont en aval, eut, sur l'autre versant des cordillères hautes, foulé le chaud limon des insalubres côtes, de l'isthme qui partage avec ses monts géants la glauque immensité des deux grands océans, et qui l'eut, si jetant tout armé de la verge, planté son étendard dans l'écume encore vierge. Tous les aventuriers, dont l'esprit s'enflamma, rêvaient, en arrivant au port de Panama, de retrouver, espoir cupide et magnifique, au rivage doré de la mer Pacifique, Eldorado premier qui fuyait devant eux. Et, mêlant avec l'or des songes monstrueux, de forcer jusqu'au fond de ces torrides zones l'âpre virginité des rudes Amazones, que n'avait pu dompter la race des héros, de renverser des dieux à tête de taureau et de vaincre, vrais fils de leur ancêtre Hercule, le peuple de l'aurore et ceux du crépuscule. Ils savaient que, bravant ces illustres périls, ils atteindraient les bords où germent les béryls, et d'au et bas qui comblent en ces riches ravines du vaste écroulement des temples en ruine, la nécropole d'or des princes de Zénu. Et que, suivant toujours le chemin inconnu des Indes, par-delà les îles des épices, et la terre où bouillonne au fond des précipices, sur un lit d'argent fin la source de santé, il verrait, se dressant d'un ciel enchanté, jusqu'au zénith brûlé du feu des pierreries, resplendir au soleil les vivantes féeries, des sierras d'émeraude et des pics de saphir, qui recèlent l'antique et fabuleux Ophir. Et quand Vasco Nunez eut payé de sa tête l'orgueil d'avoir tenté cette grande conquête, poursuivant après lui ce mirage éclatant, malgré sa mort, la fleur des cavaliers, portant le pennon de Castille écartelé d'Autriche, pénétra jusqu'au fond des bois de Côte-Riche, à travers la montagne horrible, où navigua, le long des noirs récifs qui cernent Veraga, et vers l'est atteignit, malgré de grands naufrages, les bords de l'Orénoque enflés par les orages, inondant de sa vase un immense horizon, sous le fiévreux éclat d'un ciel lourd de poison, se jette dans la mer par ses 50 bouches. Enfin 100 compagnons, tous gens de bonne souche, s'embarquèrent avec Pasquale dans Dagoya, qui, poussant encore plus sa course, côtoya le golfe où l'océan Pacifique déferle, mit le cap vers le sud, doubla l'île de Perles, et cingla devant lui toute voile dehors, ayant ainsi, parmi les conquérants d'alors, l'heure d'avoir le premier fondu les mers nouvelles, avec les évrons des lourdes caravelles. Mais quand, 10 mois plus tard, malade et déconfit, après avoir très loin navigué sans profit, vers cet Eldorado qui n'était qu'un vain mythe, bravé 100 fois la mort, dépassé la limite du monde, ayant perdu 15 soldats sur 20, dans ses vaisseaux brisés, en Dagoya revint. Perdre Arias Davila se mit fort en colère, et ceux qui, sur la foi du récit populaire, Hidalgo et routiers, s'étaient tous rassemblés dans Panama, du coup demeurèrent troublés. Alors les seigneurs, voyant qu'ils ne pouvaient plus guère employer leurs personnes en action de guerre, partaient pour Mexico. Mais ceux qui, n'ayant rien, étaient venus tenter aux plages de Darien, désireux de tromper la misère importune, ce que vaut un grand cœur à vaincre la fortune, s'entretenant à jeun des rêves les plus beaux, restaient l'épée oisive et la cape en lambeaux, quoique tous bons marins ou vieux batteurs d'estrade, à regarder le flot moutonner dans la rade, en attendant qu'un chef hardi les commandât. Deux ans étaient passés, lorsqu'un obscur soldat, qui fut depuis titré marqué pour sa conquête, François Pizarre, vous a présenté la requête
d'armer un galion pour courir par-delà Puerto Pinas. Alors Pedro Arias d'Avila lui fit représenter qu'en cette conjoncture, il n'était pas prudent de tenter l'aventure, et ses dangers sans nombre et sans profit, d'ailleurs, qu'il ne lui plaisait point de voir que les meilleurs de tous ces gens de guerre en entreprise folle prodiguassent le son des vannes espagnoles, et que nul avant lui de tant de cavaliers n'avait pu triompher des bois de mangliers qui croisent sur ses bords leurs nœuds inextricables, que, la tempête ayant rompu vergue et câble, à leur vaisseau en vain si loin aventuré, ils étaient revenus mourants, désemparés, et trop heureux encore d'avoir sauvé la vie. Mais ce conseil ne fit qu'échauffer son envie, si bien qu'avec Diego d'Almagro, par contrat, ayant mis en commun leur fortune et leurs bras, et Don Fernand de Luc ayant fourni les sommes, en l'an 1524, avec 100 hommes, Pizarre le premier, par un brumeux matin de novembre, montant un mauvais brigantin, prit la mer, et lâchant au vent toute sa toile, se fia bravement son heureuse étoile. Mais tout sembla d'abord démentir son espoir. Le vent devint bourrasque, et jusqu'au ciel très noir, la mer terrible, enflant ses houles couleur d'encre, défonça les sabords, rompit les mâts et l'ancre, et fit la triste nef plus rase qu'un radeau. Enfin 10 jours d'angoisse, manquant d'eau et de vivres, sa troupe étant d'ailleurs fort lasse, Pizarre débarqua sur une côte basque. Au bord, les mangliers formaient un long treillis. Plus haut, impénétrable et splendide fouillis, de lianes en fleurs et de vignes grimpantes, la berge s'élevait par d'insensibles pentes, vers la ligne lointaine et sombre des forêts, et ce pays n'était qu'un très vaste marais. Il pleuvait. Les soldats, devenus frénétiques, par le harcèlement venimeux des moustiques, qui noircissaient le ciel de bourdonnants essaims, foulaient avec horreur, en ces bas-fonds malsains, des reptiles nouveaux et d'étranges insectes, ou voyaient émerger des lagunes infectes. Sur leur ventre écaillé se traînant d'un pied tord, ces lézards monstrueux qu'on nomme alligators, et quand venait la nuit, sur la terre trempée, dans leur manteau, auprès de l'inutile épée, lorsqu'ils s'étaient couchés, n'ayant pour aliment que la racine amère ou le rouge piment, sur le groupe endormi de ces chercheurs d'empire, flottait, crêpes vivants, le vol mou des vampires, et ceux-là qu'ils marquaient de leurs baisers velus dormaient d'un tel sommeil qu'ils ne s'éveillaient plus. C'est pourquoi les soldats, par force et par prière, contraignirent leur chef à tourner en arrière, et, malgré lui, disant un éternel adieu au triste campement du port de Saint-Mathieu, Pizarre, par la mer nouvellement ouverte, avec Bartholomé suivant la découverte, sur un seul brigantin d'un faible tirant d'eau, repartit, et, doublant en punta de pas à dos, le bon pilote Ruiz eut la fortune insigne, le premier des marins d'avoir franchi la ligne, et poussé plus au sud du monde occidental. La côte s'abaissait, et les bois de santal exhalaient sur la mer leur brise parfumée. De toutes parts montaient de légères fumées, et les marins joyeux, accoudés au banc, voyaient les fleuves luire en tortueux rubans, à travers la campagne, et tout le long des plages, fuir des champs cultivés et passer des villages. Ensuite, ayant serré la côte de plus près, à leurs yeux étonnés parurent les forêts. Au pied des volcans morts, sous la zone des cendres, les baignets, le gaillac et les durs palissandres, jusqu'aux confins bleus des derniers horizons, roulant le flot obscur des vertes frondaisons, variés de feuillage et variés d'essence, déployés à la grandeur de leur magnificence. Et du nord au midi, du levant au ponant, couvrant tout le rivage et tout le continent, partout où l'œil pouvait s'étendre, la ramure se prolongeait avec un éternel murmure, pareil au bruit des mers. Seul, en ce cadre noir, étincelait un lac, immobile miroir, où le soleil, plongeant au milieu de cette ombre, faisait un grand trou d'or dans la verdure sombre. Sur les sables marneux, d'énormes caïmans guettaient le tapis noir ou les roses flamants. Les majas argentés et les bois superbes
sous leurs pesants anneaux, broyaient les hautes herbes, ou, s'enroulant autour des troncs d'arbres pourris, attendaient l'heure où vont boire les pécaris. Et sur les bords du lac horriblement fertile, où tout batracien pullule et tout reptile, alors que le soleil décline, on pouvait voir les fauves par troupeau descendre à l'abreuvoir. Le puma, l'oslo et les chats tigres souples, et le beau carnassier qui ne va que par couple, et qui par-dessus tous les félins incités, pour sa grâce terrible et sa férocité, le jaguar. Et partout dans l'air multicolore, flottait la végétale et la vivante flore. Tandis que les cactus ou hampes de l'ouest, les perroquets d'hiver et les cacatoès, et les araces, parmi d'assourdissants ramages, lustraient au soleil clair leur splendide plumage. Dans un pétillement d'ailes et de rayons, les frêles oiseaux-mouches, les grands papillons, d'un vol vibrant, avec des jeux de pierreries, irradiaient autour des lianes fleuries. Plus loin, de toutes parts élancés, des halliers, des gorges, des ravins, des taillis par milliers, pillant les monts bains mûrs et les buissons d'Icaque, les singes de tout poil, ouistitiers et macaques, saquinoires, capucins, trembleurs et carcajous, par les figuiers géants et les hauts acajous, sautant de branche en branche ou pendus par leur queue, innombrables, de l'aube au soir, durant des lieues, avec des gestes fous hurlants et gambadants, tout au long de la mer les suivaient. Cependant, poussé par une tiède et balsamique haleine, le navire, doublant le cap de Sainte-Hélène, glissa paisiblement dans le golfe d'Azur, où sous l'éclat d'un jour éternellement pur, la mer de Guayaquil, sans colère et sans lutte, arrondissant au loin son immense volute, frange les sables d'or d'une écume d'argent, et l'horizon s'ouvrit magnifique et changeant. Les montagnes, tressant les neiges de leurs crêtes, coupaient le ciel foncé d'une brillante arête, d'où s'élançait tout droit haut de l'éther bleu, le prince du tonnerre et le seigneur du feu, la Manche un beau réseau dont la sommité ronde, dôme prodigieux sous qui la foudre gronde, dépasse, gigantesque et formidable aussi, le cône incandescent du vieux Cotopaxi. Attentif au gabier en vigie à la une, dont le pressentiment de sa haute fortune, Pizarre, sur le pont avec les conquérants, jetait sur ses splendeurs des yeux indifférents. Quand, soudain, au détour du dernier promontoire, l'équipage, poussant un long cri de victoire, dans le repli du golfe où tremblent les reflets des temples couverts d'or et des riches palais, avec ses quais noircis d'une innombrable foule, entre l'azur du ciel et celui de la houle, au bord de l'océan vit émerger un bai. Alors, se recordant ses compagnons tombés à ses côtés, ou morts de soif et de famine, et voyant que le peu qui restait avait mine de gens plus disposés à se ravitailler qu'à reprendre leur course, errer et batailler, Pizarre comprit bien que ce serait démence que de s'aventurer dans cet empire immense. Et jugeant sagement qu'en ce dernier effort, il fallait à tout prix qu'il restât le plus fort, il prit langue parmi ces nations étranges, rassembla beaucoup d'or par don et par échange, et, gagnant Panama sur son vieux brigantin, plein des fruits de la terre et lourd de son butin, il mouilla dans le port après 3 ans de course. Là, se trouvant à bout d'hommes et de ressources, bien que fort malhabile aux manières des cours, il résolut d'user d'un suprême recours, avant que de tenter sa dernière campagne, et de nombre de dios s'embarqua pour l'Espagne. Or, lorsqu'il toucha terre au port de San Lucar, il retrouva l'Espagne en allégresse, car l'impératrice reine, en un jour très prospère, comblant les vœux du prince et les désirs du père, avait heureusement mis au monde l'enfant, Don Philippe, que Dieu conserve triomphant. Et l'empereur joyeux le fêtait dans Tolède. Là, Pizarre accourut pour implorer son aide, compta ses longs travaux et, ployant le genou,
lui fit en bon sujet hommage du Pérou. Puis, ayant présenté, non sans quelque vergogne, d'offrir si peu, de l'or, des laines de vigogne et de l'amas vivant avec un alpaca, il exposa ses droits. Don Carlos remarqua ces moutons singuliers de nouvelle espèce, dont la taille était haute et la toison épaisse. Même, il daigna peser entre ses doigts royaux, fort gracieusement, la lourdeur des joyaux. Mais quand il dut traiter l'objet de la demande, il répondit avec sa rudesse flamande qu'il trouvait, à son gré, que le vaillant marquis Don Hernando Cortés avait assez conquis en subjuguant le vaste empire des Aztèques, que lui-même ainsi que les saints archevêques, le conseil était fermement résolu à ne rien entreprendre et ne protéger plus, en ses possessions des mers occidentales, ceux qui s'entêteraient à ces courses fatales où s'abîma jadis Diego di Nicuessa. Mais, à ce dernier mot, Pizarre se dressa et lui dit que c'était chose qui scandalise, que d'ainsi rejeter du giron de l'église, pour quelques onces d'or, autant d'infortunés, qui, dans l'idolâtrie et l'ignorance née, ne demandaient, voués au céleste anathème, qu'à laver leurs péchés dans l'eau du saint baptême. Ensuite, il lui peignit en termes éloquents la cordillère énorme avec ses vieux volcans, d'où le feu souverain qui fait trembler la terre et fondre le métal au creuset du cratère précipite le flux brûlant des laves d'or que garde l'oiseau roc qu'ils ont nommé Condor. Il lui dit la nature enrichissant la fable, d'innombrables torrents qui roulent dans leur sable, des pierres d'émeraude en guise de galets, la chicha fermentant au cellier des palais, dans des vases d'or purs pareils aux vastes jarres, où l'on conserve l'huile au fond des alpugères. Les temples du soleil couvrant tout le pays, revêtus d'or, bordés de leurs champs de maïs, dont les épis sont d'or aussi bien que la tige, et que Brut, miracle a donné le vertige, et fait pour rendre même un empereur pensif, des moutons d'or avec leurs bergers d'or massif. Ce discours étonna Don Carlos, et l'Altesse, daignant enfin peser avec la petitesse des secours implorés l'honneur du résultat, voulut que sans tarder Don François répéta, par devant nos seigneurs du Grand Conseil, ses offres, de dilater l'église et de remplir les coffres. Après quoi, lui passant l'habit de chevalier de Saint-Jacques, il lui mit au cou son bon collier. Pizarre jura sur les saintes reliques qu'il resterait fidèle au roi très catholique, qu'il demeurerait le plus ferme soutien de l'église romaine et du beau nom chrétien. Puis l'empereur dicta les augustes cédules, qui faisaient à savoir, même aux plus incrédules, que, sauf les droits anciens des wards de l'amiral, Don François Pizarro, lieutenant général de son Altesse, était sans conteste et sans terme, seigneur de tout pays, et les terres fermes qu'il avait découvert ou qu'il découvrirait. La minute était en lui quand l'acte fut prêt à recevoir les saints au bas des protocoles. Pizarre, ayant jadis pu hanter les écoles, car en Estremadure il gardait les pourceaux, sur le vélin royal d'où pendaient les grands sceaux, fit sa croix, déclarant ne savoir pas écrire, mais d'un ton si hautain que nul ne put en rire. Enfin, sur un carreau brodé, le bâton d'or, qui distingue l'Alcade et l'Alguazir meilleur, lui fut remis par Juan de Fonseca. La chose, ainsi dûment réglée et sa patente close, la de l'entade, avant de reprendre la mer, et bien qu'il n'en gardât qu'un souvenir amer, visita ses parents dans Truxillo, leur ville, puis, joyeux, s'embarqua du Havre de Séville, avec les 3 vaisseaux qu'il avait nolisés. Il reconnut Gomet, et les vents alizés, gonflant d'un souffle frais leurs voilures plus rondes, entraînèrent ses nefs sur la route du monde, qui fit l'Espagne grande et colons immortels. Or donc, un mois plus tard, au pied du maître-autel, dans Panama, le jour du noble évangéliste, Saint Jean,
Fray Juan de Vargas lui au prendre la liste de tous ceux qui montaient la nouvelle armada. Sous dont François Pizarre, il les recommanda. Puis, les deux chefs ayant entre eux rompu l'hostie, voici de quelle sorte on fit la départie. Lorsque la Delentade eut de tout pris congé, ce jour même, après vêpres, en tête de clergé, l'évêque ayant béni l'armée avec la flotte, Don Bartholomew Ruiz, comme royal pilote, en pompeux apparat, tout vêtu de brocart, le porte-voix au poing, montrant au banc de quart, commandant de rentrer l'ancre en la capitane et de mettre la barre au vent de Tramontagne. Alors, parmi les pleurs, les cris et les adieux, les soldats inquiets et les marins joyeux, debout sur les haubans ou montés sur les vergues, d'où flottait un pavois de drapeaux et d'exergues. Quand le coup de canon de partance roula, entonnèrent en chœur lavé Marie Stella, et les vaisseaux, penchant leurs mâts aux mille flammes, plongèrent la foi dans l'écume des lames. La mer étant fort belle et le nord des plus frais, leur voyage fut prompt et sans souffrir d'arrêt. Au port cause de Gade ou pour raison d'escale, courant allègrement par la mer tropicale, Pizarre saluait avec un mâle orgueil, comme d'anciens amis, chaque anse et chaque écueil. Bientôt il vit, vainqueur des courants et des calmes, monter à l'horizon les verts bouquets de palmes qui signalent de loin le golfe. Et débarquant aux portes de Tombay, il vint planter son camp. Là, s'abouchant avec les caciques des villes, il apprit que l'horreur des discordes civiles avait ensanglanté l'empire du soleil. Que l'orgueilleux bâtard Atahualpa, pareil à la foudre, rasant ville et territoire, avait conquis, après de rapides victoires, Cusco, nombril du monde, où les rois, ses aïeux, Dieu eux-mêmes, siégeaient parmi les anciens dieux, et qu'il avait courbé sous le joug de l'épée la terre de Manco sur son frère usurpé. Aussitôt, s'éloignant de la côte à grands pas, à travers le désert sablonneux des Pampas, tout joyeux de mener au but ses vieilles bandes, Pizarre commença d'escalader les Andes. De plateau en plateau, de talus en talus, de l'aube au soir allant jusqu'à n'en pouvoir plus, il montait, assailli de funèbres présages. Rien n'animait l'ennui des mornes paysages. Seul, parfois, il voyait miroiter au lointain, dans sa vasque de pierre un lac couleur d'étain, sous un ciel tour à tour glacial et torride, harassés tirant leurs chevaux par la bride, ils plongeaient au ravin ou grimpaient au sommet. La montagne semblait prolongée à jamais, comme pour épuiser leur marche errante hélas, ses gorges de granit et ses crêtes de glace. Une étrange terreur planait sur la sierra, et plus d'un vieux routier dont le cœur se serra, pour la première fois y connut l'épouvante. La terre sous leurs pas, convulsive et mouvante, avec un sourd fracas se fendait, et le vent, au milieu des éclats de foudre, soulevant des tourmentes de neige et des trombes de grêle, se lamentait avec des voix surnaturelles. Mais roidis, aveuglés, éperdus, les soldats, cramponnés au rebord à pic des quebradas, sentaient sous leurs pieds lourds fuir le chemin qui glisse. Sur leur front, la montagne était abrupte et lisse. Et plus bas, ils voyaient dans leur lit trop étroit, rebondissant le long des bruyantes parois, aux pointes des rochers qu'un rouge éclair allume, se briser les torrents en poussière d'écume. Le vertige, plus haut, les gagna. Les poumons saignaient en aspirant l'air trop subtil des monts, et le froid de la nuit gelait la triste troupe. Tandis que les chevaux, tournant en rond leur croupe, l'un sur l'autre appuyés, broutaient un chaume rat. Les soldats, violant les tombeaux, aïe ma race, en arrachaient les morts cousus dans leur suaire, et faisaient des grands feux avec ses ossuaires. Pizarre seul n'était pas même fatigué. Après avoir passé 20 rivières à gué, traversant des pays sans hameaux ni peuplade, souffert le froid, la faim et tenté l'escalade des monts les plus affreux que l'homme ait mesurés, d'un regard,
d'une voix et d'un geste assuré. Au cœur des moins hardis, il soufflait son courage, car il voyait, terrible et somptueux mirage, au feu de son désir brillait qu'Axe marque. Enfin, 5 mois après le jour qu'il débarqua, les pics de la Sierra lui tenaient lieu de phare. Il entra, les clairons sonnant tous leurs fanfares, à grand bruit de tambour et la bannière au vent, sur les derniers plateaux et poussant en avant, sans laisser aux soldats le temps de prendre haleine. En hâte, il dévala le chemin de la plaine. Au nombre de 106 marchaient les gens de pied. L'histoire était dédaignait ces braves, mais il sied de nommer par leur nom, qu'ils soient nobles ou vulgaires, tous ceux qui furent chefs en cette illustre guerre, et de dire la race et le poil des chevaux, ne pouvant, au récit de leurs communs travaux, ranger en même lieu que des bêtes de somme, ces vaillants serviteurs de tout bon gentilhomme. Voici 62 cavaliers hidalgo chevauchent, par le sang et la bravoure égaux, autour des plis d'azur de la royale enseigne, auprès du château d'or le pâle de gueule saigne, et que brandit, suivant le chroniqueur Xérès, le fougueux Gabriel de Roja, l'alferès, dont le pourpoint de cuir brodé de cantilles est gaufré du royal écu des 2 Castilles, et qui porte sa toque en velours d'Aragon, un Saint-Michel d'argent terrassant le dragon. Sa main ferme retient ce fameux cheval pie, qui s'illustra depuis son carbajal limpie. Cet andalou de race arabe et mal dompté, qui marche en se cabrant son mort ensanglanté, et de son dur sabot fait jaillir l'étincelle. Peu dépassé, ayant son cavalier en selle, le trait le plus vibrant que saurait décocher, du nerf le mieux tondu, le plus vaillant archer. Alentour de l'enseigne, en bon ordre se groupe, poudroyant au soleil, tout le gros de la troupe. C'est Juan de la Torre, Cristobal Peralta, dont la devise est fière, Adsum Peralta, le Borg Domingo de Serralus, Alonze de Molina, très brun sous son casque de bronze, et François de Cuela, gentilhomme andalou, qui chassait les Indiens comme on force des loups. Et maintenant qui, parmi les seigneurs de Valence, était en haut renom pour manier la lance. Ils s'alignent, réglant le pas de leurs chevaux, après le train suivi par leurs 2 chefs rivaux. Del Barco qui, fameux chercheur de terre neuve, avec Orellan a descendu les grands fleuves, et Juan de Saceldo qui, fils d'un noble sang, quoique sans barbe encore, galope au premier rang. Derrière, tout mari de marcher sur leurs pieds, viennent les démonter, les estropier. Juan Fares, piquant 20 carreaux d'arbalète, le vieux roi fourbu qui bronche et qui halète. Ribert l'accompagne et laisse à l'abandon, errer distraitement la bride et le bridon, au col de son bec brun qui boite d'un air morne, s'étend, faute de fer, usé toute la corne. Avec ses pauvres gens marche donc Pedre et Halcon, lequel en son écu porte d'or au faucon, de sable, grioté, chaperonné de gueule. Ce vieux seigneur jadis avait tourné les meules, dans Grenade, du temps qu'il était prisonnier, des mécréants. Ce fut un bon pertuisanier. Sous cette brave escorte, au trot de leurs 2 mules, fort pacifiquement s'en vont les 2 émules. Requelme, le premier, comme tout bon contador, reste silencieux, car le silence est d'or. Quant au licencié, je te laisse, le notaire, il dresse en son esprit le futur inventaire, tout prêt à prélever, au taux juste et légal, la part des cavaliers, après le compte royal. Or, quelques fourrageurs restés sur les derrières, pour rejoindre leur rang, malgré les fondrières, leurs chevaux lancés ayant rendu la main, et bravant le vertige et brûlant le chemin, par le montagne à pic descendaient ventre à terre. Leur galop furieux fait un bruit de tonnerre. Les voici, bris d'Audon, le sang aux éperons, dans la foule effarée, au milieu des jurons, des tumultes, des cris, des appels à l'alcade. Ils débouchent,
le chef de cette cavalcade qui, d'aspect arrogant et vêtu de brocart, tandis que son cheval fait un terrible écart, c'est lui Alvar de Paz qui devant lui se range, en balayant la terre avec sa plume orange. C'est autre que Fernand, l'aîné, le plus hautain des Pizzards, suivi de Juan et de Martin, qu'on dit d'Alcantara, leur frère par le ventre. Briciano qui, depuis, se fit clair et fut chantre, à Lima, n'étant pas très habile écuyer, dans cette course folle a perdu l'étrier, et, voyant ses amis déjà loin, se dépêche, et pique sa jument couleur de fleurs de pêche. Le brave Antonio galope à son côté. Il porte avec orgueil sa noble pauvreté, car, s'il a pour tout bien l'épée et la rondache, son cimier héraldique est ceint de feuilles d'ache, qui couronnent l'écu des ducs de Carillon. Il passe, soulevant un poudreux tourbillon. À leur cri, un seigneur, de ceux de l'avant-garde, s'arrête et, retournant son cheval, les regarde. Il monte un genet blanc dont le caparaçon est rouge, et pour mieux voir se penche sur l'arçon. C'est le futur vainqueur de Popayan. Sa taille est faite pour vêtir le harnois de bataille. Beau comme un Galahad et fier comme un César, il marche en tête, ayant pour nom Benalcazar. Près d'Arest, voici venir le bon Pilade. Très basané, le chef coiffé de la salade, il rêve, enveloppé dans son large manteau. C'est le vaillant soldat Hernando de Soto qui, rude explorateur de la zone torride, découvrira plus tard l'éclatante Floride et le père des eaux, le vieux Méchassébé. Cet autre qui, casqué d'un morion bombé, boucle au cuir du jambard la lourde pertuisane, en flattant de la voix sa jument alésane. C'est l'aventurier grec Pedro de Canzia, lequel, ayant brûlé 10 villes, dédia, pour expier ses feux, 10 lampes à la Vierge. Il regarde, au sommet dangereux de la berge, caracolé l'ardent Gonzalo Pizarro, qui depuis, à Lima, par la main du bourreau, ainsi que Carbachal, eut la tête branchée sur le gibet, après qu'elle eût été tranchée, aux yeux des cavaliers qui, séduits par son nom, dans Cusco, révolté au cerf, son pennon. Mais lui, bien qu'à son roi déloyal et rebelle, étant bon hidalgo, fit une mort très belle. À quelques pas, l'épée et le rosaire au flanc, portant sur le long pli de son vêtement blanc, un scapulaire noir par-dessus le cilice, dont il meurtrit sa chair et dompte sa malice, chevauche saintement l'ennemi des faux dieux. Le très savant et très miséricordieux, moine dominicain, frère Vincent de Valverde, qui, tremblant qu'à jamais leur âme ne se perde, et pour l'éternité ne brûle dans l'enfer, fit périr des milliers de païens par le fer, et les autodafés et la hache et la corde, confiant que Jésus, en sa miséricorde, doux rémunérateur de son pied dessein, recevrait ses martyrs ignorants dans son sein. Enfin, les précédents de 10 longueurs de var, et le premier de tous, marche François Pizarre. Sa cape, dont le vent dérange les plis, laisse entrevoir la cotte et les brassards polis. Car, seul parmi ces gens, portant de fortes races, qui tous avaient quitté l'acier pour la cuirasse, de coton il gardait, sous l'ardeur du cancer, sans en paraître las, son vêtement de fer. Son barbe, cordouan, rétif, faisait des voltes et hennissait, et lui, châtiant ses révoltes, laissait parfois sonner contre ses flancs trop prompts les molettes d'argent de ses lourds éperons, mais sans plus s'émouvoir qu'un cavalier de pierre, immobile et dardant de sa sombre paupière, l'insoutenable éclat de ses yeux de gerfaut. Son cœur aussi portait l'armure sans défaut, qu'ici au conquérant, et, simple capitaine, il caressait déjà dans son âme hautaine l'espoir vertigineux de faire, tôt ou tard, un manteau d'empereur des langes du bâtard.
ainsi précipitant leur rapide descente par cette route étroite, encaissée et glissante, depuis longtemps, suivant leur chef et sans broncher, faisant rouler sous eux le sable et le rocher, les hardis cavaliers couraient dans les ténèbres, des défilés en pente et des gorges funèbres, qu'éclairaient par en haut un jour terne et douteux, lorsque, subitement, s'effondrant devant eux, la montagne s'ouvrit sur le ciel comme une arche, gigantesque, et, surpris au milieu de leur marche, comme s'ils sortaient d'une noire prison, dans leurs yeux aveuglés l'espace, l'horizon, l'immensité du vide et la grandeur du gouffre se mêlèrent, abîme éblouissant. Le soufre, l'eau bouillante, la lave et les feux souterrains, soulevant son échine et crevassant ses reins, avaient ouvert, après des siècles de bataille, au flanc du mont obscur cette splendide entaille. Et, la terre manquant sous eux, les conquérants, sur la corniche étroite ayant serré leurs rangs, chevaux et cavaliers brusquement firent halte. Les Andes étageaient leurs gradins de basalte, de porphyre, de grès, d'ardoise et de granit, jusqu'à l'ultime assise où le roc qui finit, sous le linceul neigeux n'apparaît que par place. Plus haut, l'âpre forêt des aiguilles de glace fait vibrer le ciel bleu par son scintillement. On dirait d'un terrible éclair fourmillement de guerriers cuirassés d'argent, vêtus d'hermine, qui campent aux confins du monde et que domine, de loin en loin, colosse incandescent et noir, un volcan qui, dressé dans la splendeur du soir, hausse, porte-étendard de l'hivernal cortège, sa bannière de feu sur un peuple de neige. Mais tous fixaient leurs yeux sur les premiers gradins, où, près des cours d'eau chaude, au milieu des jardins, ils avaient vu, dans l'or du couchant éclatante, blanchir à l'infini les innombrables tentes de l'Inca, dont le vent enflait les pavillons, et de la Solfatare en de tels tourbillons montaient confusément d'épaisses fumerolles, que dans cette vapeur couverte de banderoles, la plaine, les coteaux et les premiers versants de la montagne avaient un aspect très puissant. Et tous les conquérants, dans un morne silence, sur le col des chevaux laissant pendre la lance, ayant considéré mélancoliquement et le peu qu'ils étaient et ce grand armement, pâlirent. Mais Pizza, arrachant la bannière, des mains de Gabriel Roja, d'une voix fière, pour Don Carlos, mon maître, et dans son nom royal, moi, François Pizarro, son serviteur loyal, la forme requise et par devant notaire, je prends possession de toute cette terre. Mais je prétends de plus que si quelque rival osait y contredire, à pied comme un cheval, je maintiendrai mon droit et laverai l'injure, et par mon saint patron, Don François, je le jure, et ce disant, d'un bras furieux dans le sol qui frémit, il planta l'étendard espagnol, dont le vent des hauteurs qui soufflait par rafales tordit superbement les franges triomphales. Cependant, les soldats restaient silencieux, éblouis par la pompe imposante des cieux. Car derrière eux, vers l'ouest, où sans fin se déroule, sur des sables lointains la Pacifique coule, en une brume d'or et de pourpre, linceul, rougi du sang d'un dieu, sombrait l'antique aïeul, celui qui régnait sur ses tentes sans nombre. En face, la Sierra se dressait haute et sombre. Mais quand l'astre royal dans les flots se noya, d'un seul coup, la montagne entière flamboya, de la base au sommet, et les ombres des Andes, gagnant Caxamarca, s'allongèrent plus grandes. Et tandis que la nuit, rasant d'abord le sol, de gradin en gradin haussait son large vol, la mourante clarté, fuyant des ciments cimes, fit resplendir enfin la crête plus sublime. Mais l'ombre couvrit tout de son aile, et voilà que le dernier sommet des pics étincela, puis s'éteignit. Alors, formidable, enflammée, d'un haut pressentiment, tout entière, l'armée, brandissant ses drapeaux sur l'Occident vermeil, salua d'un grand cri la chute du soleil.